Horas mejuah-juah, bage pe selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda kita memasuki ku bas Minggu Keluarga, si ningetken kita uga sura-sura Dibata si harus silakoken kita i bas kegeluhen jabuta kerina sebagai anak-anak Tuhan. Sope denga ipeseh kami renungen enda, gegeh si ibereken Dibata jadi palas gegehta guna ngangkai ras ndalanken Kata Dibata. Si pindo gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, ndalanken sura-suraNdu. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarNdu, gelah banci i bas kami nehken sura-suraNdu, iangkai kami guna ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitap Ulangen pasal 7, ayat 12 seh ku bas ayat 15, iogeken kami kata enda man banta kerina. Adi ibegikenndu kerina undang-undang enda, janah iikutkenndu alu tutus, Tuhan Dibatandu tetap ncikep perpadanenNa man bandu, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap bagi si enggo ipadankenNa man nini-ninindu. IkelengiNa ras ipasu-pasuNa kam, gelah nterem kam, janah nteremna pupusndu. Ipasu-pasuNa jumandu gelah mbuah pagendu, anggurndu, minak saitunndu. Ipasu-pasuNa kam alu mbereken mbue lembu ras biri-biri man bandu. Kerina pasu-pasu enda isehkenNa man bandu i bas negeri si enggo ipadankenNa man nini-ninindu nai, maka iberekenNa man bandu. La lit bangsa si deban i babo doni enda si seri buena ndatken pasu-pasu ras kam. La lit sada pe i bas kam nari ntah i bas musuh-musuhndu nari si la lit anakna. Ipedauh Tuhan kerina pinakit i bas kam nari, la ibereNa kam kena pinakit si mekelek bagi si idahndu sanga i Mesir mbarenda, tapi itamakenNa man musuh-musuhndu. Cibarenda palas perenungen Kata Dibata si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Tema si ipeseh man banta i bas wari Minggu enda emkapen tutus ngikutken Tuhan. Kekelengen kami, i bas paksa enda iingetken man banta i bas kegeluhenta, emkapen manusia terkadang cenderung lebih gampang meniru asangken megi pedah-pedah bage pe kata-kata si ibereken orang tua ku anakna. Anak-anakta buen ia ngusih perbahanenta asangken kemampunna menyerap kata-kata ntah pe pedah si ibereken man bana. Sebab kecenderungen anak-anakta ntah pe kecenderungen manusia, kapasitas untuk mendengar nasihat e enggo semakin lama semakin menurun. Adi anak-anakta 10 menit kam ngerana, idahndu sada pe kari labo terserapna kai si ibelasken kita e. Tapi adina melala kam ncidahken perbahanen dari sikap kegeluhenndu, dengan diam-diam ia mengamati perbahanenta, ras menjadi karakter si jelas i bas dirina, ras enda banci jadi gelemen i bas ia mempraktekken kai si iarapken kita. Biak ngusih enda adalah salah sada bentuk pendidiken si ibereken kita man anak-anakta, apalagi jaman si genduari enda, mbuesa kita ngerana erbanca nembeh ngenca atena, ras pe mengintervensi ia, erbahanca ia la nyaman ras kita, ras si debanna. Tapi i bas wari Minggu enda, adi sioge i bas ogenta minggu enda erpalasken Epesus pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 4, enda ibabai kita selaku orang tua, lako banci nehken sada hal bagi si iarapken kita bage pe si iarapken Dibata si harus enda sipeseh man anak-anakta. Jadi i bas kitab Epesus pasal 6 enda, kai kin sura-suranta maka banci iterapken anak-anakta e, ras pe kai kin topik pengajaren si ibereken kita man anak-anakta e harus kang jelas man banta. Jadi gelah ula asal ngeranai ngenca kita, sementara kai si ibelasken kita e sebagai orang tua, kita sendiri tidak melakukan apa yang kita ucapkan. Bentuk pengajaren si ibereken i jenda erpalasken kitab Epesus pasal 6. Si pertama lebe, ngajari anak-anak gelah taat ia man orang tuana. Enda memang penting kal. Siajari anak-anakta gelahna ia pe mehamat dingen taat patuh ia man banta sebagai orang tuana. Sebab kai pe ningen e, adi labo ia patuh man banta sebagai orang tuana, si idahna, bahkan si gejapkenna kekelengenta man bana, bagaimana mungkin dia patuh terhadap Tuhan? Jadi sisuanken, siajarken anak-anakta enda gelah mulai kitik-kitikna nari lit kepatuhenna man banta orang tua. Bage pe si peduaken, kita mengajarken ntah pe ngajari anak-anakta enda gelah patuh ia mentaati perintah Tuhan. Patuh mentaati perintah Tuhan, la terjeng ia ertoto, la terjeng rajin ku gereja, memiliki budi pekerti yang baik ras si debanna. Tapi enda siajari ia patuh man perintah Tuhan, terlebih-lebih kita sendiri harus menerapken bas dirinta. Tandana kita patuh man Tuhan, gelah banci arah usihen si ibereken kita man anak-anakta, ia pe patuh ka man Dibata, arah caranta nggeluh, endam pengajarenta man anakta kerna patuh man perintah Tuhan. E maka selanjutna ikataken i bas ogenta enda, sididik ntah pe siajari anakta e alu kekelengen. Tidak melakukan kekerasan. La alu jungut-jungut, la alu rawa-rawa kita ndidik anakta. Gelah orang tua e i bas ia ngajari anakna e alu dem kekelengen, nuduhken ntah pe ngajari anak e gelah lit ntah pe mbelin kesabaren i bas dirina sendiri. Kita pe bage ka nge enda i bas kegeluhenta kekelengen kami. Arah Kata Dibata sialoken kita erpalasken Ulangen 7 ayat 12 seh 15, si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda. Emkapen mengikut Tuhan i bas kegeluhen alu sungguh-sungguh, emkapen lit ulihna. E maka siajari anakta uga maka patuh ia ngikutken perentah Tuhan. Ternyata arah kitab Ulangen pasal 7 enda lit ulihna adi kalak patuh ngikutken perentah Tuhan. E maka i bas perikopta enda, adi ibegikenndu kerina undang-undang enda, janah ikutkenndu alu tutus, Tuhan Dibatandu tetap ncikep perpadanenNa man bandu. Janah perpadanen enda tentuna icidahkenNa alu keleng ate si tetap bagi si enggo ipadankenNa man nini-ninindu. Ngikutken pedah Tuhan, ngikutken perentah Tuhan, harus lit totalitas i bas kita ngikutken Ia. Harus alu tutus. I bas ketutusen ateta ngikutken e, janji berkat ataupun bangsa si ipasu-pasu Tuhan e, ndatken pasu-pasu adi patuh nina, kai kin bentuk pasu-pasu Tuhan adi kita patuh man baNa. Bentuk pasu-pasu Tuhan adi sioge i bas ayat 13, si pertama i jenda ikataken, i bas Ia engkelengi kita mbereken pasu-pasuNa man banta, nterem kita, reh teremna kita lalap, janah nterem pupusndu nina. Ipasu-pasuNa jumandu gelah mbuah pagendu, anggurndu, minak saitunndu, ipasu-pasuNa kam alu mereken mbue lembu ras biri-biri man bandu, ras si debanna jelas kal ikataken i bas ayat 13 enda. Bage pe tole ikataken pasu-pasu si peduaken, ayat 14, la lit bangsa si deban bagi kam e buena ngaloken pasu-pasu. Artina i bas ayat 14 enda, berkat Tuhan yang begitu spektakuler yang Dia berikan kepada orang yang setia, la lit bandingenna rikutken kerina manusia si lit bas doni enda. Kalak si patuh e la lit bandingenna ras kalak si la patuh. Kalak patuh e melala ndatken pasu-pasu. Kepatuhen e la sia-sia i lebe-lebe Dibata. I jenda me Dibata ngajari kerina manusia termasuk bangsa pilihenNa. Gelahna bangsa pilihenNa enda, e me bangsa si spesial ras memiliki kualitas iman kepada Tuhan, ras kinitekenna enda pe teridah memiliki hal yang baik di mata Tuhan. Bage ka pe i bas janji pemasu-masun ntah pe pasu-pasu bagin si peteluken ayat 15. I jenda kai si ipeseh Tuhan pasu-pasuna man kalak si setia ras patuh man baNa, enda ipedauh i bas ia pinakit-pinakit si berbahaya. La lit sada pe wabah pinakit si mencelakaken ia. Bahkan pinakit si mencelakaken e kerina enda iendesken man musuh-musuhna. Kekelengen kami i bas Tuhan. Arah kata enda i bas minggu keluarga enda, uga ketutusen ateta ngikutken Tuhan bagi kata tema enda. Mbabai kita kerina sebagai anak-anak Dibata, kegeluhenta i bas doni enda, i bas situasi paksa si genduari enda, mengarahken kegeluhenta tutus erkiniteken man Dibata, tutus anak jabuta e ngikutken perintah Dibata, la kal sia-sia. Mbabai anak jabuta enda sebagai orang tua ku anak-anakna ras pe nuanken kegeluhen si erkiniteken man Dibata man anak-anakta i bas era teknologi enda. Enda me salah sada erbahanca anakta e memiliki nilai plus dibandingkan orang yang tidak mengajarken anak-anakna kerna ngikutken perentah Tuhan. Ngikutken perentah Tuhan enda pe harus tutus. Jadi orang tua harus kepeken membenahi dirina, gelah arah ia membenahi dirina, mengenal Tuhan dengan baik, ngikutken Tuhan alu tutus, la banci lang perbahanenna e jadi sada pengajaren si mbelin si ipesehna man anak jabuna. Alu bage, kerina keluarganta terdidik dalam bidang rohani, orang tua pe terdidik i bas rohani, seh maka keluarga si melibatken orang tua ras anak-anak i je, kerohanianna, kinitutusenna ngikutken Tuhan, terjaga kualitasna, ras tetap memiliki spesial kegeluhenna di mata Tuhan, erkiteken kinitutusenna i bas ia erkiniteken man Dibata. E maka penting kal kita mpetandaken kegeluhen erkiniteken man Dibata e, sebab i bas ngikutken kata Dibata i bas kegeluhenta, i bas kegeluhen jabuta pe kerina, enda me si njamin kita ngasup kerina kita ngalaken godaan jaman, tantangan jaman si erbahanca kita bene. Sebab tujuan hidup kita bersama Tuhan jelas kal kita ituntun ras ipedauh i bas mara kelesa si banci katawari paksa pe ngerampas ntah pe ngerimrim kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. E maka arah kata enda, i bas minggu enda, kekelengen kami kerina. Berekenlah usihen si mehuli man anak-anakta. Berekenlah si man panutenna, berekenlah si man cikepenna i bas kita nari, sebab kita me enda orang tua pendidik yang utama dan yang pertama kepada anak-anak kita. Adi keleng atena kita, berarti kekelengenta e man anakta sipakeken memperkenalkan hidup bersama Tuhan. Ula sia-siaken waktu ras kesempaten e. Mendidik anak la terjeng erbahanca ia pentar, cerdas secara spiritual pe penting, cerdas secara emosional pe penting, cerdas secara intelektual pe penting, gelah lit keseimbangenna nggeluh i bas ia ndalani kerina kegeluhenna. Selamat mengikuti kebaktin Minggu i bas wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Pasu-pasu kata si ipeseh kami, Tuhan. Gelah enda sebagai kerangka berpikir lako banci iterapken i bas kegeluhen keluarga-keluarga anak-anakNdu si enggo iberekenNdu man kami kerina. Ajari kami tetap gelah i bas keluarga kami, kami menerapken sada hal si perlu kal ialoken anak jabu kami, e me tutus ngikutken perentah Tuhan segedang geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen.